Lipun channel bu miyeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan tongan ba phurup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adomgi thaujal nizari ngasi su mahaugsagumna yamna nungairaba wari amakhak puduna lakchari wari asigi mamingdi laigi khujai wari asi aibagi wakhalona sagatcharag ijabani masida sijinnariba wahi wata pumnamak aibagi wakhalon ngaktani wari asi pathokcharakpa matamda soikhilankhiba wahi wata yaukhrabasu tabiriba khwai khibikna chauna ngakpigani wari asi kari kamdobagi haibadu mayam punna taminarasi mayamgi mafamda khudol tamjari laigi khujai athengba ahingi matamni michik mirau khol kanasu tadraba matam asida mahogsagumna hapta amagi manungda thangja numit khudingi nupi amakhakna turel isel asida laktuna hek irup lammi asumna thangja taret suba numit aduni ngasi asi nupi asina irupnanaba haiduna sem saduna turel khonung asida kumtharaktuna irup lammi hairiba matam asimaktada nupa amakhak mahak ngasidi yahong nganna haugattuna thabak ama chatnanabagi damakta turel asomdagi ising honge haiduna makhutta isaipun ama paiduna kumtharak lammi laptakna nupi amakhakna iruptuna turel aduda sanabadongna tawriba mami sami oina madu ubamaktada nupa asi masada khanghaudana aki tujungba phauraklammi is kari matawna turel khonung asida iruptuna sanariba asibu masibu nupi sumangum tawi masibu taibang mira natragana khoyum laig oiriba jala ai hak khonglei thuna iyum mongba sangaida khongdoi hobana phagadawa male sahi humdragi matungdani laibak khul asigi mamingbu hinglau pat haina koloirami laibak asida laiba khunja pumba thabak ingkhang suba nomba yamna kalami makhoi na thabak suja nomjaduna madudagi phanglakpa mahai marong kaya amasu khul asida laiba achauba sana kaithel aduda puraknaduna yolammi matam asida pot yonba amadi laibagi maong matau hairagadi pot amaga chang yengnaduna onthok onsin tongnarammi sana kaithel asida migi mapot maral lona huba pot chai huranba yamna haiba ulen kauba pakhang macha ama lairammi mahak ngasisu mahogsagumna mirak narak yengladuna mamal yamlaba pochai khara hurammi masigi potse hekta hurage tandum chap chare asi khanduna pochai sing adu huduna puraklammi matam asida nakan amaromdagi ulengasu yamna luna tinaba marup tenglaina uhaurammi tenglaina lona tanaraktuna ulenbu pharammi aduga asumna hairaklammi itaw ngasidi laibak yamna phaba numit haibadu thokle wafam adu tabada ulen yamna ngakna mahaki mataw tenglaida hanglai kari laibak phabanu itaw natawdi laibak se ya debo ulen gi wafam adu tabada tenglaina nokphet tongna mirak narak haiphet yengladuna mahaki mataw ulenbu atopa mi singna uroidaba mafam amada sat chingchin khiduna tahana hairaklammi yare nata toranu ko ai hakne loina uhaurabani ko kanade wa launadringai sidane ai haki saru khara khairau madu natrabadi ining thogi mafamda hangatuna ne chairak soidana phangangadawribani mataw tenglaigi wafam sing adu tarubada ulen pambai leita asumna makha tana hairaklammi as onthokpanida
ngarang ahing khomlen manglandane manglan kaya phatlamdedo masina oira male tengleina marak thatna amu hairak lami hai kanadi mi ukhini ko aduna satpira o haisini ulen su pambai leitraduna mahang hurap khiba pochei sing adugi maraktagi saruk khara khaidoktuna matau tengleida pirami aduga hairak lami itaw masina yare ko makha tara anu potlam sing adu lauraduna tenglei nokphet tawduna hairak i aduni dana marup haibasidi phare phare aikhoi ani lambi khaidokna siko aiha khongdoire ko asi hairamduna harau harauna tengleidu mafam adu thadoktuna khongdoi khirami ulenna thawai nungaitaba saramba sakpham adu khudak aduda nokphet tawna machinda asumna solaklami ulen aihaktabu nina niriba thamoidubu karamba thamoino asi haiduna mahakna naronda mahaki mataudagi hural hoba mamal yamna tanglaba nungau amakhak mahaki makhutna paiduna leirammi tenglei asisu pochei huranba yamna heiba misak ama oirammi adubu tengleidagidi ulena khara khajik hena haithoi singthoiba huranba ama oirammi sana konungdani ningthau asailon amadi laimarembi paru makhoi ani ka amada phamladuna kariguma wa amakhak tanarami ningthauna laimarembi yengduna asumna hairaklammi laimarembi haujikti majaibi mahaksu laisama pung pharak ledo aikhoi ani gidi isa ningol mahak khaktani do mathakta mabung ama laibasu natte aduga makhadasu manau ama phangjabasu natte do aduna aihak wakhal yamna langtakne laimarembi mahak ningthaugi wafam singadu taraga wakhal haiphet nungaitana makha tana hairaklammi maduni iningthau nanaisu kari haina paukhum pigadabano khangdre ningthauna amuk makha tana hairaki phare haujikti aikhoi anisu ahalgi matam haibado oisalaklabanina aduna pangal khara kallingai matam asida laibak asibu ngakpi senbiba ngamgadaba matik mathauna maringje laiba isagi damakta imak ama athuba matamda thinaba tawrasido wafam madu tabada laimarembi mahakna makha tana hairaki phagani do iningthau adubu majaibi mahakisu kari aningba apamba laibage haibado palem oibi aihak amukta hana khangtok jarakhige madugi matungda thabak ase pangthoklasi asi haiduna laimarembi mahaki wafam adubu ningthau mahaknasu ayaba pirammi thangnada leiriba kairung thel kauba laibakisu ningthau ama palammi haiba ningthau asigi majaibungo ama khaktang leirammi mahakna paw pumba tarammi madudi makhoige thangnana leiriba hinglaupat laibak khul asi yamna ingna chikna awat apa leitana pali amadi ningthau asigi majaibe ma ama khaktang satli mahakki damakta athuba matamda luhongnanaba matik chaba nupa khanbagi thauram pangthoklagani haiba majaibungo asina napalga loinana machinda asumna solaklammi majaibe ma mahaktu aihaki taloi singda chalabadi makhoigi laibak adusu aihaki khubangnungda thamba yaragani makhoigi khunja singna suja nomjaduna phanglakpa mahai marong pumnamaksu aihaki aduga laibak aduda phangba mamal tanglaba polam sing adusu aihaki hinglaupat laibak tani athengba ahingi matam asida masak masa khangdaba nupa ama khakna karigumba posak amabu lona huduna puraklaga yamna khonglai thuna chelakpa matam asida ulenna asum lakpa matamda khanghaudana lambi asida makhoi ani thengaina duna laimaida pulap tuminarami
नुपा असी यामना पाखन्ना हौगꯠलदुना यामना खोंगै थुना चेनखिरमी मतौ असिदा उलेन महाक्ति यामना ngaklammi ए करी मतौनो नुपा असिना कनाबु ओइरिगबा महांगना तहा तहाना चेनखिबा असिना करी मरमगी असी खंदुना महाक हौगतुना चटके हाइदुना हेक तौबमक्तदा महाकी मखोंगना करीगुमा पोसक अमबु थेंगलम्मी मतम असिदा पोसक असिदगी हाइफेट अरंगबा मंगाल अमसु खुदक्ता फावरकपगुमना तौरकलम्मी मतौ अदुदा उलेन यामना ngakna करीनो हाइदुना येंगलम्मी पोसक असी यामना कुइरबा मल्लबा खुजाई अमा ओइरम्मी ए करीनो मसिना मसिदी खुजाइनिना पोसक असिबु हौजिक्ता नुपा अमा कन्ना चेनखिबा अदुना हुरकपा ओइरिजाला असी खंदुना खुजाई असी उलेना खुंगतलगा पुदुना खोंदोइखिरमी असुमना उलेना चटखिबा अदु उरगा अहल ओइरबा नुपा अमा खकना नाकन अमरोमदगी थोरक्तुना नोकफेट तौना लेप्तुना येंहौरमी उलेन युमदोम पोक असिदा महाक मथंता लैरमी महाकिनी हाइबदा कनासु लैरमदे महाक तुम्बा चंगलकलमी मखुत्ता पाइरिबा खुजाई असी महाकना हाइफेट मुन्ना येंगलमलबा मतुंगदा फमुंगी मनाक्ता थारिबा अचौबु फाल असिगी मथक्ता थवा इसा सादना थमदुना महाक फमुंग थक्ता काखत्तुना अदुमक तुमलमी मतम असिदा खंगौदना खुजाई असिगी मनुंगदगी करीगुंबा अरंगबा मंगाल अमखक पाइथोरक्तुना फमुंग थक्ता यतादुना निगाइदना तुमखुन तांदुना लैरिबा उलेनगी ममाई तमना पाइसिनखिदुना उलेनगी मंगलांदा करीगुंबा खरा उरकलमी चावरबा इसिंग इपाक अमदा उलेन थौना फना इरोइदुना इपाक अदु लांथोकननबा यामना कन्ना होटनरमी इपाक असिगी वांगमरोमदा कनागुंबी नुपी अमगी खोंजेलना लाउदुना असुमना हाइरकलमी नुपा मचा थौना हनगनु इपाक असिगी अरोइबा सरुक यौरकदौरे मफम असिगी सरुक अमदा अरंगबा सना मचुगी खुजाई अमखक तादुना लैरी खुजाई असिना नुपा मचा नहाकपु गाइदुना लैरिबनी असि हाइरकपदु ताबदा उलेन हानदगी अमुक्का हेना थौना फना इरोइरमी हाइरिबा मतम असिदा खंगौदना अकनबा मालंग इपोमगा लोइनबा इरई अमा माइकई अमरोमदगी लाक्तुना उलेनबु अतोपा मफम अमरोमदा पुदुना चटलमी मतौ अदुदा उलेन महाक थवाई मांगदौबा खजिक तमक मंगाइरमी सोर थबेत थबेत होलदुना इरई असिदगी लांथोकननबा होटनजै अदुबु पाकना ngamlamde नाकन अमरोमदगी अहल ओइरबा नुपा अमखकना ही होंदुना लाक्लम्मी अदुगा उलेन तानबा असुम लाउदुना हाइरई थौना फना इरई असिदा इरोइरिबा नुपा मचा गाइखो हिथक असिदा काखतलो अइहाक नहाकी अवाबा असिदगी लांथोकपिरगे हाइदुना खोंदोइरकपनी असि हाइदुना ही अदु उलेन तमना होंजिलक्तुना थवाई यामना वारबा उलेनबु हिथक असिदा हापकतपिरम्मी मतम असिदा उलेन महाक अवाबा असिदगी खरा मखैदि कोक्लम्मी अहल ओइरबा नुपा असिना मोमोन नोकपा मिनोक अमगा लोइनना उलेन येंगदुना असुमना हाइरकलम्मी येंगु नुपा मचा मफम असिदगी नोंपोक पांगना खरा असुम चटलगा हिरुंग हनबा कौबा अहल ओइरबा नुपा अमखक लैरमगनी महाक मनाक्ता चटलो अदुगा वारम खरदी सोइदना फंगलगनी कांगफाल असि तमना होनसिलगे नहाक लैहौरो इपा खोंदोइख्रगेको असि हाइदुना उलेनबु कांगफाल अमगी मफमदा थनमदुना ही होनबा नुपा असि अदुमक ही होंदुना असुम चटखिरमी मतम असिदा उलेन खंगौदना ताइबंग मंगफाउनरकलमी महाक यामना वारम्मी ममाई ममिसु हुमांगना पुंगलुप लुपम्मी इस अइहाक्ति मंगलान अमदा ताउरुरेदना करी हाइबा हौजिक्ता अहल ओइरबा नुपा अमना ताक्लम्बा अदुबु मफम असिदगी नोंपोक पांगना खरा असुम चटलगा हिरुंग हनबा कौबा अहल ओइरबा नुपा अमखक
ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯪꯂꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯂꯦꯟ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯅꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯊꯪꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦꯅꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯔꯛꯇꯕ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯆꯍꯤ 9ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 18ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯛꯂꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯕꯅꯅꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯤꯟꯅꯍꯟꯗꯦ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯈꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯨ ꯇꯤꯟꯅꯍꯟꯗꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯤꯔꯒꯦꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ 50ꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯟꯊꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯩꯂꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯂꯧꯄꯥꯠ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯩꯂꯣꯟꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯅꯨꯔꯥ ꯑꯃꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯔꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯟꯊꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯋꯥꯠꯇꯕꯤ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯂꯦꯝ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯄꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯩꯂꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯝꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯏꯄꯣꯝꯂꯛꯇ ꯇꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯩꯂꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯌꯥꯊꯪꯕꯨ ꯏꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ
Nacha aihaki thamoidi machet tana kaikhre. Asumna pamda adumak ningthau asailon matik chabi atopa leibak amagi majaibe maga haina singnaduna chaungna luhonglammi. Iraima mahakti thamoi sokna kapcharami. Adubu mahak pamai leijakhide. Nongma numit amada ningthau asailongi apokpi laimarembi mahakna manai masel kharaga loinaduna khongdoiraklami. Iraima amadi mahakki palemgi maphamda misai thangduna yamna athiba khonphamda sai thanglammi. Numit aduda lairabi mama machadu thamoi yamna soklammi. Iraima mahak thamoi sokpa heman khibana lona ahingda hogatuna palem mahakpu khanganda Iraima makhoigi khul adugi achauba paklaba turel ipak aduda chongthajaduna thawai thajarami. Asumna mamom mahakna thawai mangkhiba aduda Iraimagi palem mahakti thamoi yamna kairami. Pau pumba tarba ningthau asailon mahaksu thamoi yamna sokna kapcharami. Iraima mahaki apokpi palem mahak asi matam asidadi amaibigi sinphamda laigi thabak kayama tauba miyamna sakna sonaba mioi amasu oirami. Mahakna asaw parei chankhiduna athengba ahingda laigi thau kaya pangthoklami. Mahaki wakhalda asumna chap yungna khankhi madudi ningthau asailon amadi mahaki laimarembi makhoi anina polakpa mapari natraga mamom aduda karigumba awa chaitheng phanghanduna ngasi mahaki mamomgi maphamda phangliba awaba asi nanghallage haina khankhirami. Matam kharagi matungda ningthau asailon amadi laimarembi paru makhoi anigi mamom ama phangjarami. Mamom asibu nungsina senu haina koloirami. Senu na pungkak chaurakpa chahi 9 muk surakpa matam asida nongma laimarembi paruga majaibe masenu loinana manai masel kharga loinana sana kaithel lomda asum koithoraklami. Sana kaithel adugi kachin oirapna tauba mafam amada ahal oiraklabi nupi amana mamit khana laimarembi amadi majaibe masenubu yengduna lairami. Senuna haiphet mamai leithorakpa matamda ahal oiraklabi nupi asiga haiphet michanarami. Sana kaithel-dagi sana konungda hankhibada piklibi majaibe masenu ana layong khangdana chahi kaya matam sangna naduna leirakhi. Matau aduda ningthau asailon amadi laimarembi paru mathwa yamna wajarami. Leibak khul asida leiba ahaiba amaibi kaya tanaduna layenglammi. Adubu pakna phaba ngamlamde. Atopa leibak kaya singdagisu ahaiba amaibi kaya sing pau thaduna kauhallammi. Nongma amaiba amana maja ibema senugi hakchang adu yengba matam aduda asumna hairaklammi. Iningthau maja ibema mahaki hakchang ase karigumba matik mayai chenba thamaiba ama yaukhre. Mahaki punsida karigumba khudong thiba kharadi nangu haiba lai. Adubu karisu ningsha thibiganu nanaina semjariba hidak ase masi chang naina pithakpiyu soidanamaki pharakani. Adubu taubatadi mahak chahi kharadi sana konung asidagi hendok hanbiganu. Mahaki thawai ase kanagumbi ama khakna kupsen senaduna lairi. Khara chekshenbiyu. Asumna numit adudagi hauna amaiba aduna piramba hidak langthak aduna matam chana pithak pirakpadagi majaibe masenugi hakchang adu tapna asum pharaklami. Adubu masa adu pharaknaba honaba matamda chahi kaya haukhiduna laisabi mapung marei pharaklami. Haujikti karisu taukhidre pungpha pharami. Asumna haukraba matamda thokiba thaudoksing aduna maram oiraga ngasi phawbada majaibe masenubu sana konung asidagi mapalangda sunghen hendok handana lairakhibani. Adubu haujikti masadu karisu taudrabanina majaibe masenuna hairiba wafam aduda mapa ningthau asailon mahaksu adumak maya birami. Madudagi majaibe masenu mahaksu harauna
manai masel aniga loinana sana kaithelomda khongdoiraklammi asuk kuiba matam asida mapal taibang palgi asuk phajaraba mayamsing asi urubada majaibi mahaki thamoida asukki matik langtaknaba angakpatana pik thalammi majaibi mahakpu ubada sana kaithelda tilamba miyam singdi tingak maigak nana yenglakpasu yaurammi leibak asigi amatta pokchabi majaibi mani haibasi khunja singnadi amatta khangnaramde maram aduna nolukpa thaugalonsu kana amatana majaibi senugi maphamda utlamde majaibi senugi ningthijaba masak matau aduda angakpa phangna mit kuptaba makhai yengnabasu adumak yaurammi adubu mahaki loinarakliba manai angamba anidu ubamaktada nupi asi angamba singi machamasu oiramba yai khanarami kairung thel leibaktani maja ibungo chunglaigi maphamda manai ama changlaktuna wafam pumba hangatcharami madudi thangnana leiriba leibak hinglau patki majaibi mahaki chenglau saktam adukki matik ningthijai sakta chuda magun pumbana yomlabi leisabi amani wafam pumba tarabada majaibu mahakti apamba hena hena phauraklammi ngasidi yamna thajadaba maongda ulen mahakna asum makhongna lakpa matamda leibak khul asigi matai oiramna cheliba achauba turel asigi manakta yauraklammi matam asida mahakna khanghaudana wakhal ama tauraklammi nongwa mahakki manglanda ukhiba mang aduda mahakna paklaba ipak turel amada iroibagumna tauramba adu mafam asiga yengnaruba matamda yamna manarammi madudagi mahakna asum nongpok pangna khara chatlaba matungda mallaba maitai yumjau laikhan taba amakhak mafam adwaida leiba uraklammi mahakna yum aduda changlaktuna sumangda lepladuna kaurammi yum adugi thongsu ngasinduna thambagi maong amasu mahakna urammi yum masibu kana kana leibage karigumba amata hangjageba yum masibu kana kana leibage karigumba amata hangjageba asi haiduna anira ahumla kauraba aduda kanasu tholaklamde madudagi mahak yum masidagi chatlage haiduna mamai leithoktuna khongkap ani ahumdang thangbada mangairi matung lomdagi sonthangnana hangkhiba khonjel amakhak taraklammi kana oirabano khonjel adu tabada ulen mamaidu amuk sat leisinlaktuna yenglakpa matamdadi yamna ahal oirabi hanubi amakhak oiduna leirammi ulena nokphet tauraduna ahal aduda makha tana hanglaklammi ibok karigumba amata hangjage taubane koloi minglendubu kariba kari asi haiduna amuk masa mathanta khanjai aduga phat hairai hirung hanba haiba hirung hanba hairiba mioi sibu mafam aswaidaga leibra wafam adu tabada ahal oirabi nupi adu khanghaudana mamittagi pirang lepa leitana sintharaklammi matau adu uraga ulen yamna sungaklammi ahal oirabi nupi aduna mangolda ulenbu kaukhatpiraduna phida aduda phamthahalammi aduga amuk makha tana hairaklammi isu ibungo nahakna hangliba misak adu aihaki ipuroibani napunido yum ase mahakini lau imung lomda changsi wafam adu tabada ulendi amukka hena ngaklammi tasengna mahaki manglada ukhibasing adugi marumda kariguma kharadi leire haiba mahak khudak aduda jingnaba amadi langtaknabasu phauraklammi madudagi mahak phuk haugatuna ahal oirabi nupi adugi matungde inaraktuna imung lomda changlakpa matamda yum asigi manungda mallaba kangthol mathakta yamna solaba ahal oiraba nupa amakhak hiptuna leirammi ahal oirabi nupi aduna
asumna mapuroibada yengduna hairaki tabiribra isu nupa amakhakna nahakpu hangba lakliye amukta haugatpiyo wafam adu tabada tumduna lairamba ahal oiraba hirung hanba mahak mamit tapna pangthoraktuna ulenbu yenglaklammi mamittasu maseng marang kharadi aduma ure ulenbu ubamaktada hirung hanba mahak maithongda momon noklaklammi aduga makha tana asumna hairaklammi isu ibungo nahakpu ngairakpa se matam phanadi kuirakledo ngasidi napu ai hak pele sirabasu khuya tusitna siragani wafam sing adu tarubada ulendi pungang aglami aduga yamna ngakna hanglai karino nasuda adumna takpiridubu karigino ipu asi haiduna makha tana ulena mahaki manglanda ukibasing amadi manglanda takpirama pumbasing adu amata sithadana ahal oiraba matai manaw makhoi anida wari liduna khanghalami ulengi wari sing adu tarubada khudak aduda ngasisu hirung hanba mahaki mamita sangsangnana uraklami hirung hanbana ulenda wari liba hauraklami adungai matam adugi mahakna naha oiringai matam aduda thokhiba ukhiba thodok-sing ado hirung hanba amadi mahaki loinabi makhoi animak mamitta macha ujaramde nongmagi numit amada hirung hanbana thabak ama ngasidi ngantana chakkedaba lei haiduna yahau nganna haugatuna makhutta isaipun ama paiduna turen khonung adu tamna lakpa matamda miyai chalabi nupi ama khakna turel aduda iruptuna sanariba sing adu uruba maktada mahak yamna akiba phauraklammi madudagi mahakna mayumda khongdoi khrage khalamba wakhal adu toktuna hera siraga si changlaga chang lai oire pharage mi oire hekta pharage mahakna karaktingai asida mongsong oina tauba marum masida hekta lumduna lairage asi khanduna hirung hanba mahak lumduna sem sarammi iraimagi apokpi palem aduna mamit usiladuna machinda lairol kaya sonduna iruptuna lai khurum jarabada khudak aduda mahakna ningjariba adu mahai yanjarammi makhunna ising manungdagi matik maya yamna kanba sana machugi laigi khujai amakhak puduna turel adudagi kakhalaklammi khujai asi hek yengba matamda irang langba machu oirammi madu urubada ngasai makhai mongsong marumda lumduna lairiba hirung hanba mahakti yamna ngaklammi amaibi asina karaktuna lakpa matam aduda hirung hanbana thoraktuna pharammi adubu namu taibangmi oiramba aduda hirung hanba yamna ngaklammi nupi asi atai kanasu oiramde iraimagi apokpi miyamna amaibi hembi haina khangnabi madu oiduna lairammi hirung hanbana yamna ngakna hanglai ise nahak oire mafam masida karino tawriba mataw ase hembi su hirung hanba oiramba aduda yamna ngaklammi hembi na makha tana hairaklammi ibungo ngasigi thawong ase nahak kanagumba amatada wari lithokpa yade ko masigi khujai ase icham chamba natedo masi nahakna sokhrabani nahak lawjaro adubu khujai asi matam chuppada thawmai kattuna iratlu aduga matam amada khujai asigi asengba mapu amakhak thorakhigani matam aduda khujai ase mahaki mafamda sinagadabani isesu khongdoi khrage asi haiduna hembi laigi matik mayai chenba khujai adubu hirung hanbada sinarami numit asigi ayu anganba matamda adumak amaibi hembi masagi mayumda thawai yaudana leiramkhi asumna matam kaya hauki hirung hanbana mahaki taloidasu waram pumba khangaladuna khujai asibu ira thawni jaduna asuk kuiba matam asi ana ayek yaudana leirakpani
Nomagi numit amada hirung hanbana mahaki manglanda khuzai asidagi kariguma khonjel amana asumna hairakhi. Sana kaithelda hayeng inung nganbaga chatlu matam aduda nupa macha amakhak thengnagani mahak aduni nahakna ngairakpa aduga khuzai asi mahaki maphamda sinagadabani adubu khuzai asi icham chamna sinabadi yadeko karigumba pambai ama sizinaduna khuzai asibu nupa macha adugi maphamda yauhangadabani. Asumna mahaki manglanda taklamba pumba hirung hanba mahakna pangthoklammi. Sana kaithelda ulena asum koina yenglakpa matamda ahal oiraba nupa amakhak sana kaithel asigi matai oirapna asum makhongna chatlibadu uraklammi. Ulena parap changsinduna ahal oiraba nupa asidagi kariguma posak amabu lona hurammi. Hirung hanba mahakna khanglammi madudi khuzai asigi asengba mapu oigadoriba misak adu mahakna phangle haiba. Numit asidagi hauna hirung hanba mahakna naha kaya thadoktuna ulenbu kupsen senarami. Nongma numidang amagi matamda ulen ngasidi mahak mayumda khara nganna hanjinge haiduna parap asum khongdoirakpada nakan amaromdagi hirung hanbana uraklami. Madudagi mahakna mi amada khuzai asi sinaduna ulenga thengjinanaba thaurang pumba silami. Asumna khuzai adu ulengi makhutta tahankhi. Haukraba wari pumba khangalaba matungda haujikti ulensu wakhal kharadi taraklami. Mahakna phangkhiba khuzai adu laigi matik mayai chenba khuzai amakhakni haiba. Ngasi asini hinglau pat leibak asigi mazaibi masenu mahaki matik chaba mapuroiba khanbagi thauram adu atopa leibak kaya singdagi mazaibungo kaya khongdoiraktuna saruk yarammi. Mazaibungo sing aduna pareng saduna magi phampham lang singda yamna ningthijana sing lemna phamnarammi. Mazaibungo sing adugi marakta kairung thel leibaki mazaibungo mahaksu saruk yarari. Mazaibi masenu mahak lengthoraktuna asum mathang yenglakpa matamda khwaigi maning ithang thangna atai khunja singa phampham lang amada phamliba nupa aduda mazaibi masenu mahakna hek micha narammi. Mazaibi mahakna changsillaktuna nupa asibu mahaki mapuroiba oibada khwaidigi matik chaba misakni haiduna khalammi. Matau aduda tilamliba mazaibungo pumnamak ningba kaina duda mahai laungaraklammi. Kari matau no icham chamba miyoi amabu hekta mazaibi mahakna khanbadi aikhoi pumnamapu ikaiba pibani sidi. Matau aduda mapa ningthau asailon amadi palem laimarembi paru ningsa yamna thijarammi. Adubu mazaibi mahaki aningba apamba adu kari leibagino haiduna mayamangda ningthau masamakna hangatlammi. Ipagi ibema nahaki napuroiba oibada matik chai haina khalliba miyoi asidi lamja sara machani kaithelda tangduna hingba miyoi amakhakni. Masigumba miyoi asibu nahakna khwaidigi matik chai khanjariba asi kari maramgino. Mapaning thaugi wafamsing adu tarubada mazaibi mahakna haukraba pumba wari liduna khangalammi. Mahakna asuk yamna kuiraba matamgi matungda ihan hana sana kaithelda koithokluba matam aduda mahak karigumba khudong thiba amakhak nanglammi. Hairiba matam asida tamba nipa amakhakna chongthokpiraktuna mahaki punsibu kanbirammi. Thauna phaba nupa asi atai kanasu oiramde ulen mahak oiduna lairammi. Hairiba numit asidagi hauna makhoi anigi thamoida apa nungsi phauna khiduna lona nungsinaba hauraklammi. Wafam pumba mazaibi mahakna hangatcharabada haujikti mazaibi masenu amadi ulen makhoi anigi mathakta karigumba changyeng amakhak pangthokpa tarammi. Hairiba changyeng asi thainagi matamdagi hauna aduma pangthoktuna laknaba
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯆꯪꯕ ꯀꯤꯅꯔꯕ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯕ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯂꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯎꯂꯦꯟꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯝꯍꯠꯇꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯂꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯂꯦꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯎꯂꯦꯟꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯂꯦꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯛ ꯈꯤꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯐꯝꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯂꯦꯟꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦꯅꯨꯕꯨ ꯂꯧꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤ ꯁꯦꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯎꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ, ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯎꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯂꯥꯏꯐꯝꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫